الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Адам, сёз ючюн, джууукъ, хар адам бары да бир-бирине джууукъду. Адам алейхиссаламны балалары къызын, джашын алыб баргъанла, адам юйленир ючюн, ол заманда аллай заман болгъан. Пайгъамбар алейхиссаламны заманында двоюродныйлери бир-бирлерин алгъанла. Сёз джокъду анга да. Бюгюнлюкде ала бир-бирлерин алсынла деб айтханым джокъду. Алай а къарачайча бешде тургъан ол джетинчи коленасына дери барады. Бюгюнлюкде бешде, алтыда, джетиде турду да, бу эки адам бир-бирине дин тутхан адамла. Биз бир юйлю болайыкъ да, бирге джашайыкъ десек, огъай, ол джууукъду деб. Бири къайдам былай рысхылыракъ болуб, бири рысхысызыракъ болса, къыйынлыкъгъа келиб къалады. Рысхылы болуб, бары да таб болсала, троюродныйлени алыб къоялла кеслери, ата-ана бир-бирине келтириб къоялла. Троюродный болса да, ары къыймай. Сора бири джарлыракъ болса, къан джаууб къалалла, ангылаймысыз? Ма бизде, сёз ючюн, ма межгитде бир джаш бар, былайда, сёз ючюн деб айтама. Сёз ючюн деб айтама, джамагъат. Ол джашны тукъуму иги тукъумданды. Ол бири, Аллахны аллында барыбыз да бирбиз. Ол бири, сёз ючюн, тукъумуна бу къул тукъумду, мени арбазыма келмесин къул къатын, къул тиширыу деб алай туруб тургъандан. Ну, ол бир къарагъыз, экиси дин тутуб, бир-бирлерин билди кеси. Бюгюн джашына къатын алыргъа излемейди. Тамбла ол джашы бара барыб бир адамгъа джангылыб, бир башха миллетден келтирсе, не бир оруслуну келтирсе, не бир дин тутмагъанны келтирсе, не бир зат болады деб къалай немегизге келмейди, эй Аллахны сюйген къулу. Къыямат кюн бюгюнмюдю, тамбла хапарыбыз джокъду. Биз бюгюнлюкде энтда тюрлю-тюрлю къагъыдала этиб айланабыз. Аны байлыгъы джокъду, бу джарлыды, бу аллайды, бу быллайды. Аллах субханаху уа тагъала Къуранда айтыб турады: «Юйленигиз кесигизни арагъыздан игилеге, ашхылагъа, сиз бюгюнлюкде къарамагъыз анга», — дейди. Не затына? Рысхысы бармы, джокъму деб къарамагъыз, дейди. Хар рысхы Аллаху Тааланы кесини къолундады. Аллах сюйген къулуна сюйген заманында рысхысын берген этеди. Адамны заманында юйлендирмеклик. Ма былайда бармысыз? Сёз ючюн, ма къарагъыз, къызлары болгъан. Юч кере тилей келгенни бурун заманда къартла айтханла. Сёз ючюн, кёбюсюню къартла айтханла деб сёлешесиз да, мен да сизни тилигиз бла сёлешейим бусагъатда. Бурун заманда къартла айтханла, бир адамны бир къызы болса, ючеулен тилесе, аланы ол ючден бирине бермесе, ол адам телиди деген. Ол ючюсю бирге онгмагъанла болуб бармайла да аны да. Ол алгъаракъгъа бир айтхан да этдим, алгъаракъгъа. Ма былайдан, шахардан, Абайханладан бир къыз бир марачы джашха барады. Баралла да: «Хо, ит марачы, сенден туугъанны ким къойнуна аллыкъды?» — дейле, алалла, келелле къызны. Мен элчилеге аман айтмайма, джамагъат, тюз ангылагъыз, адамны айтханын керексизча, болумуча айта турама былайда. Аллахны аллында кеси берликди ол адам джууабын. Бери алыб келдиле, ол джаш юйленди. Бусагъатда 23 джыл болгъан джашы, 22, ну, алайгъа джетген къызы, къайдам, тёрт-беш сабийи бар. Ол къыз бюгюн да эрге чыкъмагъан. Да ол ата-ана кетгенле ол дуниягъа, бюгюнлюкде. Не уа къызыгъызны сыйыра баргъан сагъатда, сыйыра баргъан сагъатда, сыйыртырыгъыз бла сыйыртмазлыгъызны ангылатыб ийигиз. Бир-бирлерин къыздыра. Анда къалыргъа деб тура эсе да, тамбла ана, ол джетекле келиб, огъай, алай боллукъ тюйюлдю деб, бери алыб келиб къалалла ол къызны. Тарт-соз этиб. Арбазыгъызгъа адам келди эсе, тарт-соз къызыгъызгъа этдирмегиз. Тилеб айтама, шу Аллах ючюн, бери къарагъыз. Бусагъатда адеб-намыс джокъду. Къарачайны бир уллу эллерини ичинде 4 джылны ма мындан алда школда гинекологла барыб къарагъан эллеринде сабийлени 70 проценти уже эр кишиле бла къалгъанларын белгили этген. Энди мени къызым эр киши тиймеген деб, сен тур алайда, къызымы эрге бермейме де да, ол уже эр киши бла къалыб тургъан къызынгы, къайсы болса бир джангылыб алайым да къояйым деген кюн сен домакъланыб, огъай, меники къызды деб, къалайына къыз болуб турлукъ сеники? Аллай затлары да барды, Аллахны сюйген къулу. Къызыгъыз 5 джылны Ставропольда, не бир джерде айланыб турады къызыгъыз. 5 джылны анда айланыб тургъан сагъатда сиз анда сёлешгенин тыйыбмы турасыз, кимни тыясыз? Вечергеми баргъанды? Бирге джашабмы туралла? Не хапарыгъыз барды къызыгъыздан? Не джашыгъыздан не хапарыгъыз барды? Ма бюгюн, ма, сёз ючюн, ким былай дерге, шахарда, ма былайда, шахарда эки сабийи бла джашаб тургъан къарачай тиширыу барды. Бек иги джерден чыгъыб тургъан. Ай, машалла деб былай айтхан эди, Ставропольчыла айталла. 2 джылдан бери менни бла джашаб тургъан эди ол къыз. Барыб айтыргъа керекмиди, биз аны эрине айтыргъа керек тюлмюдю, дейди бюгюн. Быллай затлагъа да бир къарайыкъ. Ма бу джашларыгъыз, бир къарагъыз, тилеб айтама, шу Аллах ючюн. Ма бу балала кирсиз балалалла. Биз ма бу балаланы, ма бюгюнлюкде ма бу джашланы ариу айтабыз. Аракъы ичмегиз, наркотик этмегиз, зиналыкъдан кесигизни тыйыгъыз. Шу Аллахха бир ийнаныгъыз деб, хар барына, кече болсун, кюндюз болсун, хар бары соруб, мен былай этдим да къойдум, ол хараммы деб, зиналыкъгъа, питналыкъгъа кирмегенлей соруб туралла. Аллах разы болсун ол адамлагъа. Билгенибизни биз айтабыз, билмегенибизни бир акъыллы адамлагъа, илмусу болгъан адамлагъа сорабыз. Саудовский Аравиягъа дери сордурабыз. Ол адамлагъа ма муну джууабы былайды деб айтыргъа кюрешебиз ол адамланы. Ангылаймысыз? Биз былайда бир затдан тыяргъа кюрешиб тургъан сагъатда, сиз юйде адамлары, Аллах, Файгъамбар, тилеб айтама сизге, была сизни балаларыгъызла. Тамбла кюнюгюз къалай болуругъузну билмейсиз. Бюгюнлюкде бир юйлендиригиз быланы. Адам, мен былай айтханымда бир джол, Муса, не болгъанды? Этерме дуа. Олтур алай. Бир джолда мен былай айтханымда, сен ненчада юйленнгенсе, дейди. Мен да кечде юйленнгенме. Мени уллу къарнашым менден 2 джылгъа уллу эди. Аны уллусу андан 2 джылгъа уллу эди. Эм уллуну балалары бары да институтда окъуйла, сёз ючюн. Юч джашы барды да. Аны гитчеси, мени гитчем юйленсе, мен юйден кетеме, башымы алама деб къыйынлыкъгъа къалыб, юйде фитнаны тутмаз ючюн адам къаллай бир къыйынлыкъгъа джетеди. Кесин хар затдан сакълаб, кесин хар затдан неме этиб. Дин тутхан адамны юй бийчеси болса, дин тутхан, къаллай бир ашхылыкъ береди динине. Ол адамны джанына къаллай бир ашхылыкъ береди. Аллах разы болсун. Тилеб айтама. Шу Аллах ючюн тилеб айтама. Аллахха ийнана эсегиз, Файгъамбаргъа ийнана эсегиз. Аллахны къулу болмагъан ма бу межгитни ичинде адам бармысыз? Аллахны къулу болмагъан адам бармы межгитни ичинде? Барыгъыз Аллахны къулларысыз да, сора бир-биригизге къул, тул айырмайын, къызыгъызны тилей келген сагъатда беригиз. Керти тукъумунда бир сыныгъы джокъ эсе, ну, бир болады аллай къыйынлыкъ, адам джийиргеннген, адам джууукъма деб юйюне кирмезча бир немеси болгъан, болалла аллайла. Черкесияда ма, былайда, Черкесияда. Бир кюн бир чыган киши бла чыган къатын келелле да, сатыу этелле. Чыган къатын шуба алады. Чыган къатын келеди да, шуба алады, примерять этеди. Ол бек багъалыларындан. Сора былайда эки къарачай къатынла: «О, тангы джаным, сен чырчаппа, сен былайда шуба, ол шубаны алма», — дейди да. Сора ол къатын ары-бери затда кийиб кёрсе, былай юсюне тийилгенча болады, дейди. Аны айтхан адамла, бир элчи адамларыбызла. Алайда болгъан адамла. Сора ол тиширыу былай кийсе, былай тигилсе, къалай тенг боллукъ эсе, алай болады, дейди ол адам. Ол шуба. Сора эрине чыганча чыр-чыр, нюмер затла дейди да, торговаться этмейле, тюш мин демейле, дейди. Болачхасын берелле, дейди, киеди, дейди, сора былай къарады, дейди. Къарачайча сорады, дейди, кимледенсе, дейди ол тиширыугъа. Айтады бир тукъумну ол, анга чам этген. Сен а кимледенсе, дейди, былайла, дейди. Буму эринг, дейди, хы, дейди. Сора да ол къатын айтады, мен, дейди, къымышаухаллы адамма, дейди. Бу эсе цыганский баронну джашыды, дейди. Тукъум тукъумдан иги, эринг эрингден иги. Сен меннге кесинги не затха тенг этесе деб, ол адам алай айтды, дейди. Мен анга тиширыуну, ол чыган тиширыуну мийик салама деб айтмайма. Ол тиширыу, бу харамды, язычникге баргъан харамды деб ол аны ангыласа, ол анга барлыкъ тюл эди. Бюгюнлюкде къызларыбызны армянлагъа бериб турабыз. Къызларыбызны оруслагъа бериб турабыз. Бу телефонларыгъызны бир тыйыгъыз, шу Аллах ючюн. Былай бир тынгылагъыз. Алагъа беребиз, и къууаныб турабыз, билемисе? Бир къарачайлыгъа бермейин, анга къулду деб. Оруслудан туугъан сабийни уппа-чуппа этесе, ол гыбышыды. Барыб тохтагъан. Анга попну атасы келиб, андан Москвада Кириллни некях эте эсе да, гыбышы первой гильдияды. Ангыладынгмы? Орус тиширыуну алыргъа болгъанлыкъгъа, муслимандан башхагъа муслиман тиширыуну бармакълыгъы харамды. Ачы харамды, джамагъат, ачы харамды. Ол адам аны эрге берирге, неме, Хасан хаджи, бир таб олтурууда къал. Ол адам аны эрге берирге хыйсаб болмаса. Сары-Тюзден 90-й джылда, ма бу примерни кёб айтама, бир къыз келеди, бир къыз да, бир къыз келеди да, сора бир хапар айтады, былай-былай бир соргъан этерге, дейди да, кесича бир хапарны сорады. Кесича бир немени, хы, дейме, айтама, эме, сора ызындан бир таб ариу киши киреди. Ол адам орусча сёлешди, къайдам, абазамы, черкесми дейме, былай акценти бла ким болгъанын билмейме, былай бир таб адам, рысхылы болгъаны белгилиди юсю башындан. Ол адам алай айтады, мен, дейди, мордвинме, дейди. Ма бу къыз Семенледен, дейди, Сары-Тюзден, энди аны таныгъан адам бар эсе, билмейме. Мен ма бу къызны алыргъа излегенме, дейди. Бу къыз, мени диними алмасанг, мен сеннге барлыкъ тюлме дегенди, сен меннге Къуран окъутуп намаз эт, дейди. Этдир, дейди. Ол адам джюрюп, Къуран да окъуп, намаз да этип, сора андан сора ол адамгъа никях этип ашырдыкъ биз аланы. Алхамдулиллах, мен анга бюгюнлюкде ары-бери демейме. Майна Бондарев Мухаммад деп былайда межгитге джюрюп, хаджиге барып тургъан джашха, Терезеде эм кючлю къатынны къызын алды, сёз ючюн. Элде хар ким къыз эрге кетсе, ол сыйырыучу къатын эди. Ол къатын къызын мынга берди. Экиси да Каирге кетдиле, ма бусагъатда окъургъа, алхамдулиллах. Каирге кетгенле экиси да. Миллетлеге Аллаху Таала, ма былай джашагъан миллетлеге бирикмекликни Аллах берсин. Аллахны разылыгъын табаргъа Аллах насып этсин.